Bubagra long live! Bubagra long live! 17 Golaghati amchaini Tipra Mothao haphaikha khung charchi nukhungni khorok thamra dokchi voters aro phai manjak phaikha TCF Taposh Debbarma, Sridom Debbarma tei MDC Ganesh Debbarma, District Leader Amrit Debbarma akosong. Tini Golaghati Shanti Bazaro je Tipra Motha tai TCF ni kaisa jointly program wngkha. Oro chwng tini mankha chini TCF o, haikhe Tipra Motha ni kaisa wing. O jaga chwng 80 poribar ni 360 voter chwng oro joining program wngkha. Tamni bagwi borok tini Tipra Motha joining khai hwnkha khe, je sal kolokma romwi borok kwbangma rajnitik dol bai bonchito, susito, lanchito khlaijagwi, je oboni yakni yakaknani hwnkhe ekmatro borok tabuk Tripura hao kuno wansa Tripura hinya, haikhe kubui satcha kam khlainai chini Maharaj Pradyot Kishore, bono nasigwino borok Maharaj Pradyot Kishore ni je samung humungno borok belai khe khabai chajagwino borok tini Tipra Motha o join khaio. Oboni bagwi chwng o local ni hisabwi chwng o jagao chwng borokno khabai khubai lamsogo. Omo hai kheno sara Tripura gwnangwi TCF hai khe chini minority tongnai rok borok taibo Tipra Motha o joining khlainani bagwi bwskango taibo chaitogwi tongo. Chwng je nirbachon declare rwkha hwnkhe no chwng sai manai je dudh ka dudh, pani ka pani, je BJP omo hai khe je government khlai tongmani obo kuno dino bono tei lasting tongya, ekmatro Tripura o government kwtal nuknai Maharaj Pradyot Kishore ni netritwe chwng Tipra Mothani government kwtal nuknai, haikhe Tipra Mothani government kwtal songchamani bisingtwi lanchito bonchito wngjak, haikhe chini Tiprasani Greater Tipraland mannai hwnwi chini bisas khaina borok chini Tripura land sanmani haikhe Greater Tipraland sanmani jaga support khlai. Bo bodolni wngkha tini joto je 360 voter joining khlai phaikha. CPM আর বিজেপি থেকে তারা দল থেকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছে। Thank you. Sir, আমি তো এই এলাকার বাসিন্দা, এই নবশান্তিগঞ্জ বাজারের পাশে বাড়ি আমার। আমি বিজেপির বুথ প্রেসিডেন্ট ছিলাম এবং লাস্টে আমারে মণ্ডলের সদস্য আমি হইছি। এরপরে আমারে অনেক কিছু মিটিংয়ে টিটিংয়ে আমারে কোনো ইয়া করে না। কিন্তু আমি কিছুদিন আগে আমি প্রোগ্রাম করছি, মানে আমি তিপ্রা মথাতে জয়েন করুম, তিপ্রা মথা পার্টি আমি করুম। তো সবাই আমার কিছু মানুষ লইয়ে আজকে, গতকালকে আমি কলকাতা থেকে আইছি। স্যার, আমি 13 দিন আমার অপারেশনে আমি কাজ করতাম আছি এতদিন, নাইলে আমি আরো মানুষ জমাইতাম পারতাম। ঠিক আছে। বুঝছেন নাকি? তারপরে কালকে আইছি আমি হঠাৎ করে ওখানে। ঠিক আছে। তবে আমি, আমার আশা, আমি বিজেপি আর এই তিপ্রা মথা দলে মানে ভালো কাজ করে যাবো, এই বলে আমি। আপনি পরিচয় দিন। আমার আবুল। আজকে না, না, ঠিক আছে, আমরা থাকলে, আমরা গোলাঘাটিতে শান্তিনগর এলাকায়, শান্তিবাজার, শান্তিবাজার এলাকায় আবুল হক, সুশীল শীল। সুশীল শীলের নেতৃত্বে যে 80 পরিবার টিসিএফ জয়েন করেছে, তাদেরকে স্বাগত এবং সাদর সম্ভাষণ জানাই। আশা করি তারা তিপ্রা মথাকে এগিয়ে নেওয়ার জন্য এবং একটা সুস্থ, পরিচ্ছন্ন সরকার, প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরের নেতৃত্বে একটা সুস্থ, স্বচ্ছ এবং জনগণ কল্যাণমূলক সরকার গড়ার জন্য তারা সর্বতোভাবে সাহায্য করবেন এবং আমরা আশা করি আরও অনেকেই আমাদের দলে যোগ দেবেন, এইটুকু আশা করি, এই বলে।